¿Sabías que los árboles son seres vivos maravillosos, llenos de sabiduría y con un rol muy importante en la naturaleza? Personalmente siento una gran conexión con estos hermosos seres. Incluso siento que en alguna vida pasada fui un árbol o tuve una fuerte relación con ellos desde la sabiduría. Para cada civilización, los árboles han tenido una gran importancia. En algunas culturas se les considera como el conector entre la fuente divina y los seres humanos. Estos hermosos seres de la naturaleza siempre están ahí, cerca de nosotros, incluso en las grandes ciudades. Todos aprendimos y sabemos que nuestra relación con los árboles es muy importante y de alguna manera estrecha. Los árboles purifican el aire transformando el dióxido de carbono en oxígeno para que podamos respirar. Pero también son esas antenas maravillosas que conectan el cielo con la tierra. Tienen entre ellos su propio código de comunicación y están dispuestos a comunicarse contigo si tú estableces la intención y te acercas a ellos con mucho respeto. Son seres vivos con una gran sabiduría. ¿Alguna vez te has detenido a pensar a cuántas generaciones ha visto pasar un árbol en un parque, por ejemplo? ¿O cómo ha experimentado el que en su juventud solo había campo alrededor y se fue poblando hasta convertirse en una ciudad con más casas y edificios que árboles alrededor? ¿Sabías que los árboles más viejos y sabios educan a los más jóvenes y les enseñan cómo sobrevivir ante las adversidades climáticas o enfermedades propias de los árboles? Otra cosa que me encanta y me sorprende es cómo ellos forman su propia comunidad apoyándose unos a otros. Si un árbol está enfermo, los árboles a su alrededor le comparten nutrientes para ayudarle a restablecer su salud. Se protegen unos a otros, combatiendo plagas y generando anticuerpos, y se enseñan unos a otros cómo hacerlo. Si te detienes un poco, incluso puedes escucharlos. Tómate el tiempo, tómate el espacio. Y si no lo tienes, entonces, cada vez que pases junto a un árbol, agradécele su existencia y amor por la humanidad. Agradécele por ser el universo de otros universos más pequeños y compartir con nosotros su energía y oxígeno en el camino por este plano terrenal. Acércate en calma, en armonía, pídele permiso de abrazarlo y con todo el amor que venga de tu corazón, rodéalo con tus brazos y dale todo su amor. Estos son algunos datos curiosos sobre los árboles. 1. Los árboles son los organismos vivos más antiguos de la Tierra que han sobrevivido al paso del tiempo. 2. Una familia de 4 miembros requiere el oxígeno de 2 árboles. 3. Los árboles necesitan aproximadamente 2.000 litros de agua cada año. 4. Un solo árbol elimina aproximadamente 1 tonelada de dióxido de carbono durante toda su vida. 5. No mueren de vejez. En realidad, mueren a causa de insectos, gente o enfermedad. 6. Los árboles viven literalmente de aire. Absorben el 90% de su nutrición de la atmósfera a su alrededor y solo el 10% del suelo. 7. Hay árboles de eucalipto en Hawái con cortezas naturales de colores arcoíris. 8. Ellos hablan entre sí. Lo hacen a través de raíces y hongos. Estas conexiones transmiten nutrientes compuestos, químicos y movimientos eléctricos lentos que advierten a otros árboles del peligro. 9. También pueden defenderse. Los olmos y pinos, cuando son devorados por orugas, expulsan feromonas que atraen avispas parasitarias para acabar con la plaga. 10. El árbol vivo más viejo del mundo tiene 4.847 años. Se llama Matusalén y se encuentra en California, Estados Unidos. 11. Hiperión es el árbol y el ser viviente más alto del planeta. Mide 115.55 metros de altura aproximadamente, que son más o menos 379 pies, y se encuentra en San Francisco, California. Ahora tienes más información sobre estos hermosos seres. Cuídalos. Namaste.